Bakho abantu abaphila kabuhlungu, abantu abasoloko bejonge abantu benza ntoni, abayogrosara, bayakha, bakha umzi wabo, bathenga iimoto, bafundise abantwana. Aba bantu aba baphila kabuhlungu ebomini, soloko bekhathazeka aba bantu. Utshatile unendoda yakho, nihleli nabantwana benu, aba bantu banijongile. Nezizinto ezintle, nigrosala, nithenge iimoto kube mandi. Abantu abanijongileyo soloko bekhathazeka mabanibone, abalali buthongo, niyabakhathaza. Niyakha imizi yenu, nithenge iimoto, abantu abanijongileyo abonwabi, abalali buthongo, abalali buthongo, abantu mabaphile.